W tym filmie zobaczycie możliwości grawerki z 4-rdzeniowym laserem diodowym o mocy 20 W Xtool D1 Pro. Zapraszam na materiał. Można nią grawerować na różnego rodzaju materiałach, a także ciąć lite drewno w jednym przejściu o grubości około 15 mm. Dzięki zastosowaniu tak mocnego modułu wyraźnie się skrócił czas wykonywania różnych prac. Zestaw, który otrzymałem do testów, oprócz podstawowej maszyny składa się też z modułu obrotowego oraz sprężarki. A to zawartość opakowania. Tu proszę zauważyć, jak wszystko jest ładnie, starannie przygotowane. Dołączone są instrukcje oraz materiały informacyjne, a także zestaw startowy, aby nowy użytkownik mógł od razu przystąpić do pracy. Okulary ochronne w solidnym, eleganckim etui. Zestaw śrub montażowych oraz narzędzia. Broszura z różnymi pracami, z której możemy czerpać inspiracje do naszych prac. Instrukcja montażu. Grawerkę przed użyciem należy zmontować, ale nie jest to trudne. Oprócz instrukcji papierowej, bardzo szczegółowej, dokładnej, kolorowej, obrazkowej, jest też instrukcja wideo. Ja pokrótce pokażę, jak u mnie przebiegał ten montaż. Dla chcących pominąć ten wątek, zapraszam do 5 minuty i 30 sekundy filmu. Jak widać, cały czas posiłkuję się instrukcją papierową, a ta jest nadzwyczaj czytelna. Głowica laserowa model MD1 Pro L20 na napięcie 24 V o mocy 20 W. Sprężarka powietrza, która według mnie jest niezbędna, zwłaszcza przy cięciu. Należy ją kupić w zestawie lub dokupić osobno. A głowica w każdym modelu, niezależnie od tego, czy będziemy używać sprężarki czy nie,
Jest przygotowana do wspomagania powietrzem. Do tego zestawu dołączona jest przystawka obrotowa 4 w 1, dzięki której wygrawerujemy na przedmiotach walcowatych i kulistych, małych i dużych. Laser ma stałą ogniskową. Do wyznaczenia odległości lasera od przedmiotu obrabianego służy wysuwany z boku trzpień. W sterowniku grawerki znajduje się gniazdo na kartę pamięci, która jest niezbędna do współpracy z programem Xtool. Podłączamy zasilacz o mocy 150 W na napięcie 25 V prądu stałego oraz przewód USB łączący z komputerem. Po włączeniu zasilania przy głowicy pojawia się znacznik laserowy w postaci krzyża. Wentylator głowicy na razie się nie włącza. Xtool ma własny program do obsługi grawerki. Grawerkę z komputerem można połączyć za pomocą przewodu USB, za pomocą Wi-Fi lub adresu IP. Program Xtool Creative Space nie jest może tak mocno rozbudowany jak Lightburn, ale można w nim sporo zrobić i co najważniejsze jest darmowy. Grawerki Xtool D1 Pro nie obsłużymy programem Laser GRBL. Jest on niekompatybilny. Ja w tym filmie będę używał programu Lightburn, który wprawdzie jest płatny, ale naprawdę warto. Pobieramy i instalujemy plik konfigurujący program. Po zainstalowaniu wszystkie parametry programu dostosowane są do grawerki Xtool D1 Pro. Jedyne co zmieniłem w tych ustawieniach to jednostki prędkości. Xtool używa już mm na sekundę, ja to zmieniłem na mm na minutę. Maksymalna prędkość tej grawerki to 400 mm na sekundę, co daje po przemnożeniu przez 60 24 000 mm na minutę. A to wyniki pierwszego projektu, parametry ustawione tak trochę na wyczucie. Wyszło bardzo dobrze, poza tym jednym wyjątkiem, tu na chwilę wyłączyłem wspomaganie powietrzem. Ta głowica oprócz plamki lasera ma także dodatkowy wskaźnik, ale trzeba go ustawić. W ustawieniach urządzenia należy ustawić odległość w osi X przesunięcia lasera. Domyślnie było ustawione na 16 mm, u mnie jednak ta odległość wynosi 18 mm. I taką też wartość należy wpisać. Chodzi w tym o to, że jeżeli ustawimy przesunięcie lasera, to laser rozpocznie pracę nie w miejscu, gdzie jest plamka lasera, tylko w miejscu krzyża. Krzyż jest lepiej widoczny od plamki lasera, może być więc bardziej pomocny do wyznaczenia początku grawerowania. Parametry pierwszego projektu ustawiłem na wyczucie, ale aby nie popełniać błędów, dobrze jest sobie przygotować wzorniki. Sklejka o grubości 1,5 mm.
Sklejka o grubości 3 mm. Sklejka, grubość 6 mm. A tu jakość grawerowania przy różnych prędkościach. Maksymalna prędkość tej grawerki to 24 000 mm na minutę, czyli 400 mm na sekundę. X-Tool D1 Pro możemy ciąć nawet dość grube drewno. Aby było to łatwiejsze, możemy lekko obniżyć głowicę, a służy do tego specjalny wskaźnik. Tu mamy przykład cięcia drewna o grubości 16 mm w jednym przejściu. A to cięcie deski sosnowej o grubości 26 mm. 3 przejścia. Przetniemy też metal. To jest pasyk niklowy do łączenia ogniw o grubości 0,12 mm. To były próby i testy, a teraz wykonam parę projektów, które pokażą możliwości tej maszyny. Figurka Mikołaja wraz z podstawką, wycięty ze sklejki o grubości 6 mm. Grawerowanie wypukłego napisu plus wycinanie. Wycinanie witrażu z płyty MDF o grubości 2 mm. Wycinanie elementów modelu samolotu.
grawerowanie w gumie, przygotowanie pieczątki. Oksydowane aluminium. Aby grawerować na szkle, należy je zaczernić lub nalepić np. taśmę malarską. To były przykłady grawerowania płaskich przedmiotów. Teraz do grawerowania użyję przystawki obrotowej. Aby przystawka wraz z przedmiotem zmieściła się pod głowicą, należy całą maszynę podnieść. Służą do tego dołączone przedłużki. Przełączamy zasilanie na silnik przystawki. Na rolkach możemy grawerować przedmioty walcowate o w miarę regularnych kształtach. W programie do grawerowania, w tym przypadku jest to Lightburn, włączamy przystawkę obrotową. Przy ustawieniach przystawki rolkowej, które przed chwilą były wyświetlane, napis wyszedł bardzo poprawnie. Aby napis czy jakiś wzór wygrawerować w poprzek walca, należy go obrócić. Dzięki dołączonym akcesoriom do przystawki możemy grawerować na przedmiotach o wiele dłuższych od tej przystawki. Po niewielkiej modyfikacji zamiast rolek możemy użyć uchwytu. Wzór na tej ciemnej butelce wyszedł bardzo dobrze, ale niestety butelka pękła. Prędkość była za mała, a moc za duża.
Po zmianie parametrów napis na tej butelce wyszedł bardzo dobrze. I kolejna modyfikacja przystawki, tym razem szczęki do przedmiotów kulistych i podpórka. Kolejne zastosowanie, tym razem z użyciem specjalnych bolców. Z ich użyciem możemy grawerować np. obrączki ze stali nierdzewnej czy stali chirurgicznej. W tym przypadku musimy wykazać się dużą precyzją. Można użyć wskaźnika krzyżowego, ale dokładniejsze będzie użycie plamki lasera. Wyszedł piękny grawer. A odpowiednio dobierając moc oraz prędkość, możemy też na stali nierdzewnej tworzyć obrazy kolorowe. Podsumowując, Xtool D1 Pro to grawerka laserowa o solidnej konstrukcji, mocnym laserze i dużej prędkości grawerowania. Atutem jest też autorski program do jej obsługi. Nie jest tania, ale myślę, że warta jest swojej ceny. Dziękuję za uwagę.